sungtaro Bahaikhe sumsok Bahaikhe khapangni takhokte bukhukchong abono khnanani bagui te naini bagui video pulen sim paithak jora nai tongdi hake phaidi sung tabuk gothar bible yaphang bijapni chapter 3 verse 15 no chung kaisa naileyano oro sawo ang nung bai brino kena angrenai nini bosong bai bini bosong bo kena anglainai bo nini bokhorok sabainai te nungkhe bini yakrai suknai ha nokha te tijlang rokno snamnai subrayung apha kaitrole belai no kaham tongmani te bebak nono kaham ke te naithokke kaham kokhe snamani phiaba tabuk chung sungzaro tai sungzar phaisingo nahari naikhe chung kaham denu Bahaikhe o sungzaro asuk hamya chilengma singsa tai sumsok sokpaikha tei sumsok kuplung ongoi thangkha abni bagino tho phaidi sung tini aboni yaphungni kokno chung sukrobui khnalayana sungzaro sumsok hapaimani kokno sanani thangke sung puilano lucifer ni kokno sung khurchathai klayo lucifer ka khoroksa subrayum kaitor ni arwa tongnai chukna hawa subrayum kaitor bai tongnai khoroksa swari tongmani bo belai khino kubui tei kaham tongmani bini bising tuino bo chaya khlaimani bising tuino o sungzaro sumsok sopai mani bini kokno phaidi sung puile ilem bagota masikha abo chungnaileana diary Ezekiel ni chapter 28 verse 12 nepsimi 17 jorawo chung khnai nele granai oro saka nungse soi kahamni mari simung bai kupulung tei kubuino naithok nung kaitorni thaiblung ideno tongmani nini kanmungrok bebak kaham holongrok khobjak carnelian tapos jasper kufur beril onyx sapphire tei imanlen ni holongrok bai khobjak tei rangchak bai naithoke guinas namjak rok tongmani nono snamani salono aborokno bonini bagui snamjago nungkhe murukna bagui chongjak cherop hai ang nono songsakha nung kaitorni kuchuk gotharo tongmani nung holong chungsajak bisingo uklok buskang himkha nono snamjak proni simi nung samung hamya tangyakho sini belai borok kaham tongmani kubun harok bai bepar thangmani bagui bokha sitra ungna srangkha tei sumsok khlaikya hake ang nono saknangya unglia ungui kaitorni gothar hataini tiklai rohorkha hake nono muruknai cheruk holongrok chungsajak bisingni phanke nori rohorkha nung naithokmani bagui belaikhe kung chukha nung ganang angmani bagui nini simungno derarekha aboni bagui no ang nono hawo khiklai rohorkha habugra rok nono nokbai sithun hwnei borokni bwskango khiklai rohorkha hake jeng obono karibo tai kringsa jengnai laifisoanai jisaya diary bijapni chapter 14 verse 12 nismi 14 jara orsiyo o aitorma aichukni besla nung chukna hani Bahaikhe klaikha nung se salcha do pharokno mecheni tongmani tei tabukhe nung hawo khiklayo rejakha nung bukha bising hai hinai sawo ang chukna hawo kasanai ang kaitorni athukri rokni slai kuchugo ani achuk thayungno songsanai ang hakchal salgrabayo kuthum laima hachigo achuknai ang chumui nislai tei bo kuchugo kasanai ang kplai kaitor bai baksa ongnai khapangni takhukte bukhukchong obongkha subrayung kaitorni swari lucifer ni wangchukmo eba soiteni wangchukmo hake phaidi obno kari chung tai kring sahaina hai ilembak chung naifirlayena abongkha phonokjakmani chapter 12 verse 7 nisimi 9 jora oro saka afru chukna hawa choba nanglaikha mikael bai bini swari rok adragon bai choba nanglaikha adragon bo bini swari rok bai choba nanglaikha
haifano adragon pailiya hake bo bai bini swari rok sukna hawati tonjagliya adragon kotor khiklai rohor jakha bongkha agini achibu bono bebak sungkarno lama koror renai bonono debil bohno shaitan bohno boha o khiklai rohor jakha bini bebak swari rok bo bai baksa khiklai rohor jakha bonono losipar hanjago hake khapani takokte buhukjong tabuk alu sipar angka bo bini naithokmani bahaikhe bo belaikhe kungchugui kotor ongui basakha tei lusipar bo bini kungchukmani bisingti khlaiye subrayung kaitorni achukthai bini achukthayungno seknani bagi wanchukka tei subrayung kaitorni phan tei borong manna muchungjakha tei lusipar bo sakbo lama korokha tei chukna ho tongnai kabangma swari roknabo bo lama kororokha abno karei bo subrayung kaitorni bono kebengui bo bini ari engui basaka aboni bagui bo tei bini kabangma swari rokno tui bo chukna ho subrayung kaitorni ari engui kebengui basawi choba khlaika aboni bagui chukna ho borok tongthai manliya engui bo borok bebakno osungcharo chukna hani simi piklai rohor jakha hake a shaitan eba lucifer sungcharo phaiye bo puila osungcharni subrayung bai snamjak puilani borok adamtai ebino phaiye femlok phaikya bo kaidorni borokno kaidor bai sakaknani bagui bo borokno bandi phaikya hake ilembago haihini saka chungnalenai yafang bijabni chapter 3 verse 1 ni simi 5 jora oro saka tabuk subrayung kaitor asuk mal matas namarokni bere chibuk ungkha bandi krungkuk bo brino haihini saka kaitor danrokno a thaiblungni bufangrokni bothairokno norokta chadi hinai han hake a brei chibukno haihini saka jung o thaiblung rokni bebak bufangrokni bothairokno chawi mano phiaba kaitor haihini saka thaiblung kesaro tongnai a bufangni bothaino ta chadi tabota tangdi hake nung thuinai phiaba a chibuk breino haihini saka nung thuigla tamni hanba kaitor siwo nung a bufangni bothaino chakhe nini mokol kyoknai tei nung kaitor hai ungnai tei bubo kaham bubo hambia sawi mannai kokhe bororok kaitor bai puila snamjak prubo bororok sakni musungtui nijini ichhao nijini freedom sadino tongmannani bagai kaitor bororokno romani hake lucifer shaitan a chance manui bo adamtai ebino femlok phaikya je bufangni bothaino tachadi hinai sajakmani kaitor bai chakhanke mathini hinai sajakmani bororok kaham hamya je wansukti khojaina har mannani kaisa phan rajakmani bisingti khlaiye bo kaisa lama naitubui mankha shaitan aboni bagui bo adamtai ebino borokno obufang phangchani bothaino chadi chaimano hnei borokno tatal sawi femlokka abo haikeno bo shaitan lucifer ongnai adamtai ebino femlokui abufangni bothaino charikha abo hai khlaino borok aproni chimi abothaino ebi bufangni bothai khagui chakha tai bini mangsong bini logi song bini bosaino bojanani rekha aproni chimino sungcharo borok puila lachimung manui aproni chimi sungcharo sumsok haphai mani khapangni takokte bukukchong obono borok ungui chung osungcharo sumsok manjagui jotni slai khakchangmani kok belaikeno kha dukhu tai sitrani kok ungo chung johon chapter 8 verse 44 ronaikha kai chung nugo lucifer eba shaitan aproni chimi bo chukna hani chimi osungcharo tikhlai rohor jagui bo sungcharo no lama korodi phaimani aproni chimi sungcharo sumsok hapaikha te aproni chimi shaitan bini wanchukma bini planning bebak no hamya ngi phaikya bo aproni chimi no tatal sanani chengkha butharnani chengkha tai bebak hamyani yapang
ungkha haike bo bini phasingo khanangnai swari rokno bo chukna hawa tongnai kabang ma swari rokno bo o sungsaro bini logi tiklai ro horjakmani bising tiklai borok bo o sungsaro kabang ma thayo joto jagano pungkha haike aba haiklai no sungsar kanangri tabuk borok rokno lama koror nai kabang ma atai matai khni o sungsaro kabang ma tongmani sopaijak aboni bagui no borok o sungsaro tabuk bebak jago hamya bai kuplong uri thangmani o sungsaro tabuk khoklaimani bathalaimani waijalaimani tai podre pod sidra tomung tonglaimani abo ungkha choitan debil eba khe lucifer ni bising tino o sungsaro abahai hamya phai sopayo khabon ta